Penyambung jembatan jiwa. Roh-roh dalam badan. Tempat roh manusia, roh kehidupan di dalam badan ialah dada. Tempat ini terhubung dengan panca indera dan deria-deria. Urusan atau bidangnya ialah agama. Pekerjaannya ialah mentaati perintah Allah dengan peraturan-peraturan yang ditentukannya. Allah memelihara dunia nyata ini dengan teratur dan harmoni. Roh itu tidak bertindak menurut kewajiban yang ditentukan oleh Allah, tidak menganggap perbuatannya sebagai perbuatannya sendiri, karena dia tidak berpisah dengan Allah. Perbuatannya daripada Allah. Tidak ada perpisahan di antara aku dengan Allah di dalam tindakan dan ketaatannya. Barang siapa percaya akan pertemuan Tuhannya, hendaklah mengerjakan amal salih, dan janganlah ia sekutukan sesuatu dalam ibadah kepada Tuhannya. Surat Kahfi 110. Allah adalah Esa dan Dia mencintai yang bersatu dan satu. Dia maha semua. Penyembahannya dan semua amal kebaikan yang Dia anggap sebagai pengabdian kepadanya menjadi miliknya semata-mata, tidak dikongsikan dengan apa sahaja. Jadi, seseorang tidak memerlukan kelulusan atau halangan daripada siapapun di dalam pengabdiannya kepada Tuhan. Juga amalannya bukan untuk kepentingan duniawi, semuanya semata-mata karena Allah. Suasana yang dihasilkan oleh petunjuk ilahi seperti menyaksikan bukti-bukti kewujudan Allah di dalam alam nyata ini, kenyataan sifat-sifatnya, kesatuan di dalam yang banyak, hakikat di sebalik yang nyata, kehadiran dengan pencipta, semuanya adalah ganjaran bagi amalan kebaikan yang benar dan ketaatan tanpa mementingkan diri sendiri. Namun semua itu di dalam taklukan alam benda, daripada bumi yang di bawah tapak kaki kita, sehinggalah kepada langit-langit, termasuk juga di dalam taklukan alam dunia ialah kekeramatan yang muncul melalui seseorang. Misalnya berjalan di atas air, terbang di udara, berjalan dengan pantas, mendengar suara dan melihat gambaran diri tempat yang jauh, atau boleh membaca pikiran yang tersembunyi. Sebagai ganjaran tersebut, amalan yang baik, manusia juga diberikan nikmat di akhirat seperti surga, hodam-hodam, bidadari, susu, madu, arak, dan lain-lain. Semuanya itu merupakan nikmat surga tingkat pertama atau surga dunia. Tempat roh perpindahan atau roh peralihan ialah di dalam hati. Urusannya ialah pengetahuan tentang jalan kerohanian. Kerjanya berkait dengan 4 nama-nama. Pertama, bagi nama-nama Allah yang indah, sebagai 12 nama-nama lain, sebagaimana 4 nama tersebut tidak termasuk di dalam sempadan suara dan huruf. Jadi, ia tidak boleh disebut. Allah yang maha tinggi berfirman, dan bagi Allah jualan nama-nama yang baik, jadi serulah dia dengan nama-nama tersebut. Surat Al-A'raf ayat 180. Firman Allah di atas menunjukkan tugas utama manusia
adalah mengetahui nama-nama Tuhan. Ini adalah pengetahuan batin seseorang. Jika mampu memperoleh pengetahuan yang demikian, dia akan sampai kepada makom ma'rifat. Di sanalah pengetahuan tentang nama keesaan sempurna. Nabi SAW bersabda, Allah yang maha tinggi mempunyai 99 nama. Siapa mempelajari akan masuk surga. Baginda SAW juga bersabda, pengetahuan adalah satu, kemudian orang arif jadikannya 1000. Ini bermakna namun kepunyaan zat hanyalah satu. Ia memancar sebagai 1000 sifat kepada orang yang menerimanya. 12 nama-nama ilahi berada di dalam lingkungan sumber pengetahuan tauhid. La ilaha illallah. Tiap satuannya adalah satu dari 12 huruf dalam kalimat tersebut. Allah yang maha tinggi menguraikan nama masing-masing bagi setiap huruf di dalam perkembangan hati. Setiap satu huruf dari 4 alam yang dilalui oleh roh terdapat 3 nama yang berlainan. Allah yang maha tinggi dengan cara ini memegang erat hati para pencintanya dalam kasih sayangnya, firman-Nya. Allah tetapkan orang-orang yang beriman dengan perkataan yang tetap di penghidupan dunia akhirat. Surat Ibrahim 27. Kemudian dikaruniakan kepada mereka kehampirannya. Dia disediakan pokok keesaan di dalam hati mereka. Pokok yang akarnya turun pada 7 lapis bumi dan dahannya meninggi kepada 7 lapis langit, bahkan meninggi lagi hingga ke ars dan mungkin lebih tinggi lagi. Allah berfirman, tidakkah engkau perhatikan bagaimana Allah adakan misal satu kalimat yang baik seperti pohon yang baik, pangkalnya tetap dan cabangnya ke langit. Surat Ibrahim 24. Tempat roh perpindahan atau roh peralihan adalah di dalam nyawa kepada hati. Alam malaikat berterusan di dalam penyaksiannya. Ia boleh melihat surga alam tersebut, penghuninya, cahayanya, dan semua malaikat di dalamnya. Kalam roh peralihan adalah bahasa alam batin, tanpa huruf, tanpa suara. Perhatiannya berterusan menyentuh soal-soal kerahasiaan, maksud yang tersembunyi. Tempatnya di akhirat apabila kembali, ia surga, naim, taman kegembiraan, karunia Allah. Jangan lupa like, comment, and subscribe.